Lub sij hawm no Tsim Meej thiaj li tawm hauv tsev mus lawm. Hej koj na Tsim Meej, yog cas koj yuav hu hluas nkauj tuaj coob ua luaj li no? Qhov ntawm no ua kom kuv tsis txhob mob mob hlwb. Nyob rau hmo no los Suab Nag cov phooj ywg lawv kuj tuaj ua si thiab, lawv kuj hu rau Suab Nag, Suab Nag thiaj li tuaj nyob rau hmo no thiab. Hej, kuv tuaj lawm. Suab Nag, koj tuaj txog lawm los? Cas koj yuav qeeb ua luaj li, kuv xav hais tias ntshe koj tsis tuaj lawm no. Hais dab tsi li koj na, kuv yuav tsum tuaj xwb. Yog lawm Suab Nag, es yog li ntawd koj tus txiv ntawd ne, nws ho puas paub hais tias koj tuaj ua si li no thiab? Yog hais tias nws paub, nws ho puas yuav cem koj thiab no? Los yog hais tias koj sib nrauj nrog rau nws lawm tiag tiag no? Suab Nag, ha, koj ua tiag tiag li lawm ntag. Kuv xav hais tias ntshe koj lam hais xwb no, tam sim no koj muaj peev xwm tuaj lawm. Yog lawm, yav tag los vim yog kuv ruam xwb, tam sim no kuv twb tsis zoo li ntawd lawm, thiab tsis tag li ntawd los nws twb tsis los tsev li. Qhov ntawm no yog ib qho uas zoo tshaj plaws rau kuv lawm. Koj hais tias nws tsis los tsev li? Yog, kuv yuav nws tas li no nws yeej tsis los tsev ib hmo kiag li. Yog li ntawd qhov koj hais tias nws tus le qhas muaj me nyuam nrog rau koj tus txiv, qhov ntawd nws muaj tseeb los? Qhov ntawd ko nws muaj tseeb. Yog li ntawd Suab Nag, tam sim no koj yuav ua dab tsi txuas ntxiv no? Tam sim no kuv yuav rov qab los khiav kuv txoj lag luam zoo li qub, zoo heev li. Yog hais tias koj rov qab los, kuv mam li pab koj na. Ua li, txij hnub no mus kuv yuav tsis ruam zoo li qub lawm, es yuav cia niag Tsim Meej ntawd ua saib tsis taus kuv. Kuv xav ua dab tsi los yeej tau tag nrho lawm. Suab Nag, hnub no koj muaj peev xwm tshaj plaws li lawm, kuv yuav qhia ib yam dab tsi rau koj na. Txij li thaum kuv mus nrog nws nyob, tsis muaj ib qho uas kuv yuav lom zem zoo yam li hnub no kiag li os. Txij no mus kuv yuav nrhiav kev kaj siab rau kuv xwb. Yog lawm os Suab Nag. Hais txog rau ntawm cov hluas nraug nyob rau hmo no na, yog tib co uas zoo nraug thiab lawv tseem hluas xwb. Yog li ntawd seb koj xaiv tus twg nrog lawv haus cawv ib hmo kom lom zem, tsis txhob xav ntau. Wow, yog lawm. Yog li ntawd ces los hmo no peb sawv daws haus, haus kom qaug kiag nawb. Yog hais tias tsis qaug ces peb tsis mus tsev. Los Tsooj Khob, sawv daws haus kom tsij lom zem nawb, tsis txhob xav dab tsi kiag li. Suab Nag tsis quav ntsej txog Tsim Meej, nws thiaj li tawm tuaj nrog lawv haus cawv yam uas ntau thiab nws qaug thiab sab kawg nkaus li lawm. Sij hawm no Tub Lis kuj nyob rau ntawm Suab Nag ib sab. Hej koj na Suab Nag, koj qaug dhau lawm, maj mam na, tsam koj ntog. Tsis ua cas li os, tso kuv, koj tsis tas yuav tuav kuv li os. Kuv yeej tsis ua li cas li, kuv tseem khov kho xwb. Leej twg ne tseem hu xov tooj tuaj tej lub sij hawm zoo li no thiab? Suab Nag saib rau tus npawb xov tooj ib pliag. Hello, yog koj, muaj dab tsi yuav nrog kuv tham no? Dab tsi? Yog kawg, kuv yog Suab Nag mas. Yog koj xav nrog kuv tham dab tsi? Yog muaj dab tsi ces kav tsij hais los. Suab Nag, kuv tsis tau hais kom koj mus ua ib tug neeg tsis tsim txiaj zoo li koj. Koj mus dab tsi qhov twg lawm no? Cia li qhia los rau kuv, yog koj mus ua dab tsi? Yog ua cas mas, kuv li hauj lwm xwb, qhia rau koj ua dab tsi? Koj ho yuav tseem ceeb txog rau qhov uas kuv yuav qhia kuv txoj hauj lwm rau koj los? Txawm kuv yuav mus ua dab tsi los nws yeej tsis cuam tshuam nrog rau koj. Suab Nag, yog ua cas koj thiaj li dhau mus yog ib tug neeg uas zoo li koj lawm? Yog kuv dhau mus yog ib tug neeg zoo li no, txhua yam yog vim kuv xwb, nws tsis cuam tshuam nrog rau koj. Hais txog txoj hauj lwm, kuv twb cog lus lawm hais tias kuv yuav rov qab los khiav zoo li qub. Yog li ntawd, li no xwb, nws ho puas tau txaus rau koj no? Los yog hais tias koj xav tau dab tsi ntxiv thiab? Hais los soj. Suab Nag, koj, yog ua cas koj yuav tawv ncauj ua luaj li? Kuv hais tsis tau koj kiag li. Puas yog hais tias koj mus haus cawv lawm xwb no? Koj nrog txiv neej mus haus cawv puas yog li ntawd no? Yog ua cas koj thiaj li dhau mus yog ib tug neeg uas zoo li koj lawm? Ntuj teb tag hmo tseem nyob rau tom tsev haus cawv, koj tsis txaj muag kiag li los Suab Nag? Hais, cas yuav hais lus ntau luaj li, kuv yeej tsis xav mloog kiag li lawm. Hej koj na ceev faj thiab. Tub Lis, koj sim xav seb puas yog hais tias kuv yog ib tug poj niam uas liam npaum li ntawd no, txhua leej txhua tus lawv thiaj li ntxub kuv thiab tsis nyiam kuv kiag li. Koj hais kuv puas yog ib tug poj niam uas zoo li ntawd tiag no? Tsis muaj tseeb, qhov ntawd tsuas yog hais tias lawv tsis paub xwb. Qhov tseeb lawm, koj yog ib tug neeg uas zoo tshaj plaws li, Suab Nag. Koj tsis phem ib yam li lawv hais. Hej, koj na, koj cas txawj hais kom kuv muaj siab thiab. Yog li ntawd hmo no wb rov qab mus haus cawv ntxiv li ntawd puas zoo no? Lub sij hawm no cia li muaj ib lub tsheb tsav ncaj nraim los rau ntawm nkawd, Tub Lis thiaj li los thaiv kiag Suab Nag. Suab Nag, ua zoo saib. Tab sis lub tsheb ntawm no nws yog Tsim Meej xwb, nws thiaj li nres kiag thiab ntsia los mus rau Suab Nag. Suab Nag los kuj ib yam thiab. Leej twg ne? Yog ua cas tseem yuav tsav tsheb los ntawm wb thiab? Hej koj na, Yog koj tus ntawm koj tsis pom kev lawm los? Yog ua cas tsav tsheb tsis saib kev kiag li no? Koj puas pom hais tias muaj tib neeg tab tom nyob tau hauv ntej? Nce tsheb tam sim no, kuv muaj lus xav nrog koj tham. Tab sis Suab Nag tsis quav ntsej. Tub Lis, ntawm no tsis muaj dab tsi lawm, yog li ntawd wb mus tau lawm. Suab Nag, koj ua txuj li koj ib hnub no puas tau txaus koj thiab no?